¿Sabías que, en el borde mismo de Anchorage, existe un sendero que desafía la imad del Pacífico? Es el Parque Tony Knowles, 11 semillas de libertad pura, donde el bosque boreal se funde con las mareas del Cook Inlet. Bajo la mirada de los volcanes lejanos, este santuario es el hogar de gigantes salvajes y el último refugio de quienes buscan la paz en lo indomable, donde la tierra terrible leyenda comienza, soñando con Alaska.